Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni program ding ahihleh, i Lamka khopi leh a kim leh kiang a ding a park om masa penpen, Hideout Park kichi kha i thei chiat a, a mun leh a nuam a, hiai a Tuithak kiang ahi a. Tuni'n a ka kiang a ding ahihleh, heutupa Thangkhosiam ahi a, amah hiai Hideout Park neitu ahihmanin a, tuni'n Hideout Park toh kisai, bangchibang a park te ana maintain ua, bangchibang a park te ana enkol ua chih theih uthuai manin a, amah toh houlimna saulou i nei di. Tuni hun hoihtak Lamka Talk te non piak theih ziakin a na tungah kipahthu ka hon gen ua. Kipak. A masapen in a hiai Hideout Park i chih kha, bangchidan a hong piang khia maw, bangchi kum khong a non bawl khia ua? Hiai kha, Hideout Park kichi kha, a tangpi in a, hiai Khuga Dam kipat tung a ana kipan khia hi a maw. Huai kha a ta, kei kha vaigam a om ka hi a, huai kong tung in a, vaigam a ka pai lai in a kha hiai tui om nailou maw. A vek a tui lou ngen hi lai maw. Huai kong tun ma deuh in a kha a thu ka za, tui in dim ta hi, i khua leh tui in tum gai ta hi chi a gal apan a za maw. Huai apan a ken leh ka ngaihtuahna, lungsim ka seng zek veve a. Huai vaigam khong a i vom a, a tangpi in a kei chu Chennai a om ka hi a. Huai Chennai a ka omna khong a min veng teng a park nei ve. A kha walking khong va kipai in chin, mi park khong va kihoh maw. Chia sum va kipia in chin va kilut mai. Huai kha ka hisap chiang tui om ahihleh beach khong a va kihoh kha maw. Huchidan deuh ahihleh tua hiai, ei a leh tui om ahihleh chu bangchi chi hiam in a ki leh sum nei kei leng leh a tangpi a ei lak chu sing leh gua, bangchi i gam apan a kila thei maw. Huaite toh kipan a hi leng leh hi thei di hi vo chi kha ka ngaihtuahna ngom in chin. A gal apan a ka ngaihtuahna hi lai maw. Huai kha inn a hong tung ing a kong tun chia kha tui na dim pen mai ve, ka khua tengteng uh ana tum ta chiu. Ana tup chiang a huai apan a kha ka ngaihtuahna ngom gui in chin, min, ka khote un kha kum lang bang ana pemsan ta uh maw. Huai nung a hiai lak khong bang leh dailing chi dia, ei lam dailing maw. Kul a kul hi ve. Kul a kul chin chiang na om, mi lah hong hoh hoh mai. Huai kha ka tung phet chiang ka ngaihtuah chiang ken leh ka nu leh ka pate kiang hoihtak a gen maw. Hiai kha hichi'n a, dan leh dun omlou a maw, hichia mi zaksak mawk a chu den chia minsiatna khat hong om thei maw, ahihkeileh bang hiam buaina khat hong om leh leh ei mohpuak hi thou di. I gam sung chu ei mohpuakna khat, hausate mohpuakna khat hong hi chia maw. Huchidan deuh mohpuakna om leh ei tung a hong tu thou di chiang a, huai sang in a i hahsiang vet di hi'n maw. Hichi'n a mi nungak tangval ahihkeileh innkuan khong a, family khong a mi hichiang paite party bang hiam neih theih nang un a maw. I hah di hi'n ka chih leh ka nu leh ka pa'n leh huai lai hong na thukimpih uh maw. Huai hong thukimpihna dungzui ua kha kou leh ka nupa ua ka kiteng thak tung uh leh hong hi maw. Huai a ka nupa mahmah ua ka tha ua ka vat uh hi mai ve. Vat in sum lah kineilou maw. Mi thalak nang leh kineilou hi leh leh, ei thatak a leh sep theih ahi ching a. A sing a gua poimoh leh ei gam mah la di hang a. Chia, bangtan hiam khat mi om theih nang chiang bek maw. Min, bang hiam picnic program khong hichiang zak theih nang, party khong zak theih nang chiang bek hih thei di hi chin. Ka tha mahmah ua ka naute khong toh maw. Chia chial khawm in, innkuan a chial khawm in. Huai kha va tung a hi, hi leh leh, huai leh chu hiai mun hilou in chin, huai a pam hi lai. Tua i mun tuam maw. Hi, hiai Hideout Park kha mun nih a kihi in chin, mun nih a chi leng. A masa huai lam a hong hi in chin, huai kha tui hong kum khat hong tam lua in chin, hong tam chiang a, tua ka lampi lui pen uh kizang ahih chiang, Tedim Road lui pen kizang ahih chiang maw. Huai kha ama tui in tum lou in chin zangzang thei ki ve huai. Huai kum khat tui hong tam chiang a, mihing in leh hiai dip tantan bang a kipal maw. Hong huchih chiang gari a dia lut nang omlou, lut dan omlou. A huchih chiang a, bangteng hileh a mun sang zaw en ni chin hiai lam a hong kipan ki ve huai. Hiai hong kipan hiai hong hah in tua hichia. Tu dinmun chiang a hichia hong om lellel. Hiai mun kha bangchi kum khong a pan a non bawl pat uh hiai a thakna mun kha? Hiai maw. A kum chiah tun chu a gen di dan chiah ka thei chet kei na a, hi leh leh 2011 lak ahi di. I et leh i nung khong a mi a tam mahmah mai a. Huan a i mailam khong a leh maw. Hiai bang mi na, hiai bang a hong zang gige uh hia? Hi, zang gige chi leng niteng a chu om hilou in chin, a tangpi a chu, kou a chu weekend deuh khong ahi a, government holiday ni deuh khong maw. Mi a tam ni deuh ahi a, hiai a weekdays te a chu mi tam lua chu hilou lele, om chu om zeuhzeuh thou. Chi ni maw. Huchi dan deuh ahi a, huchi dan a kipaipih in chin tua chu tuni bang leh Sunday hi ziak a mi neu khat a tam deuh ni chi di hinte. A lut man i chih khong ahihkeileh hiai mun a picnic hong nei ut te khong kha bangchin a rate na bawl sak ua leh? A tangpi a chu tua den a ka gen bang a Saturday leh Sunday khong hileh chu booking deuh khong chu ngai in chin maw. Tua picnic te an huan nang a book di khong chia bawl sak ing a, huai kha a deihna mun tuam seu a om leh hong order deuh ngai maw. Huchi lou a, a tangpi a chu picnic te kha tu lelel in chu a mi a kihisap thou in chin mi khat 30 la maw. Huai lou a hichia visit maimai te khong chu 20 la nga hichia ki maintain. Hiai mun a bel khong ahihkeileh kuang chih khong bangzat te om dia picnic ut te dia? Huchi lampang chu a vek a a kim a om chih di. Sing hileh, tui leh, mineral water deuh lele om maw. Huai chia hiai kuang sawpna maimai di, tua hiai a dam tui mahmah leh pump sak ung a huai tengki a koih maw. Huai apan a tui la khe suk nawn in huai amau kisawp thei maw, a ut uleh. Huchi dan a tulai tak a ka paipih dan uh chu hi. Hiai Tuitha lui kiang, hichia kiching zezua kiang a om ahihna maw. Tuitha in lah mihing hon nep gige chi ni, Tuitha lui a kia zak di om gige ahihna maw. Nou bangchin a na maintain ua, hiai kha bangchin a pan na la ua leh hiai mi a va kisilut bang om ta leh, phal lou maw bangchi dan a? Hiai tungtang a chu maw. A tung a ka pat tung ua leh, hiai a, hiai mun mahmah maw. Mi nih bang in hong sih lou maw. Hong sih lou in chin hilele, huai apan a ka pat tung ua pan a chu gate a duty te kiang a maw. Ka gatekeeper te kiang a thu hoihtak a pia ung a, mi hong lut teng chu hoihtak in a tui a kisil phal lou ahi, chih na na hilh liu chi maw. Hiai park ka bawl tung pan ua leh, kou leh, ka lauthawng mah uh hi'n chin maw, hichi dan deuh mi si hiam, bang hiam om kha leh chi. Ka lauthawng ziak ua kou leh chu signboard koih gige kei. Huai signboard koih in kuamah tui a pai theih lou di maw. Huai bak a mi khote khong hiai gun kuang i chihte. Huaite zang a nga beng bang om maw, nga man bang om. Huaite long leh a changchang a i theih louh kal a visitors te'n na zang un chin, tui lak khong a na nusia uh maw. Huchi dan om thei chiang, tui lak a leh kuamah pai lou di, huai kuangte leh permission om lou a zang lou di maw. Chih kha hoihtak a ka hilh uh hi. A mun mahmah leh, mu thei nai, va vak kual diam? Leh, vak kual ni. Mi hiai mun hong zang te apan in a maw, bangzah khong na mu zou dia leh? Chih chu a kha a di dan hiai kei leh. A kibang kei a maw. A tung a ka bawl lai in chu ka mu hoih thou a, ka bawl tung lai in maw. A ziak chu a Lamka kho sung a leh kei chauh hi dan deuh khat a kong om ziak in a ka mu tam thou a, chih leh tu lam chiang a park bang tam maw. Mi hong bawl, chi tuamtuam hong tam tai chiang. En lah, a sum a pai mi kidem zou lou chi ni maw. A mun kinei top in chin, huai i tha kihih top ahih ziak a min chu, a mun nei ban a, a sum a pai toh leh siam thei maw. Huchi na kawmkal a chu tu chiang dinmun chu, gen din chu kilawm khol kei na hi lele, hong dong neih chiang a kong gen mai dia maw. Kha khat a chu 10,000 tan khong chu kimu thei di. Oh, a chih leh huai pen kha, hiai sung suksiangthouna ahihkeileh hiai sung na etkolna uh na bang a chi a leh bangzah na seng zou a leh? Huai toh chu compare a chu maw. Kou leh a met hi nai lou. Chi ni maw. A ziak chu mi ni tha i lak chiang a, a tawm pen a tulai bang chu 400 500 hong hi maw ni tha. Huai kawmkal a En i sep tam zaw leh ei a mi et dan na ka koih ua maw. Huaiziakin a, a tangpi a mi va la tam leng huai kha khat sung a kha a lou theilou. Kha khat sung chauh leh hilou. Kal khat a kha nih vei thum vei a lou thei ua round ngai maw. Tua hiai nin om teng, nin them om teng va khop khiat ngai. Huchi dia mi va lak chiang kha, a tawm a, a kha lou tawm dia va hih dan omlou, a ni tha tawm dia va hih dan omlou maw. Huchi kawmkal hong hih chiang kha, kou a dia leh ki maintain haksa maw. Huai ahihna kawmkal a, mi leh ka goih theih dan ua guai in, kou a dia leh a mang louhna di tan. Chi ni, huai hisap kawm a, mi kiguai in chin, a tamzaw chu kou tha a ka sep uh hi lai hi tutan maw. Kum 10 val chu hita maw. Ka pat tung a kipan kum 10 val chu hita na, hilele, tua kou tha sem ngetnget lai ka hi uh. Hi a giak ut bang om ta leh la bang a chi dia leh, a giak thei uh am, giak nang om hia? A giak ut te a dia chu tua a room te chu ka zou chiah nai kei na a maw. Emergency a zat theih dia chu om ta. In chin huai kha, nasem leh chu i chia nei den ning a maw. Room lam puah sak ing a, tulaitak room lam ka puah laitak uh hi a. Huai kha, a tangpi na, unau Meitei te bang maw, Talpak te chi ni. Huaite bang chu family ang pai un chin. Hong giak mai zel uh. Amau kha a poimoh dan a, tent house bang leng kipuak uh maw. An leh meh, amau deih tuam om leh, amau kihuan nang kipuak uh. Huchi lou hileh kou kiang a leng order thei uh maw. Huchia hong order dandan uh kou leng na huan sak, hichia na hih sak. Huchi na, ka kitou delh ve ua tulaitak maw. Hiai mun a ei kipuak lut lou maw. Nek theih, i chi hiam nek theih chi tuamtuam mu di hi. Khol di leh. Hiai mun a eimah kipuak lut lou maw, polam a pan a. Hiai mun a ana omsa i nek theih di bangbang khong om a leh. Tua hiai lak a dia chu a tangpi a, ei pan dukan chi ni maw, pan dukan tangpi a i muh teng chu ahi mai a. Huchi lou chu, ka koih omlou chih phot di hi. Maban a la bangchi bang a, hiai mun puah tou zel na sawm a leh. Den a ka gensa bang a, kou kha a tangpi a, sepna nei ki omlou maw. Khaloh nei ki hilou in chin, hiai a kinga top ka hi mai ua. Tua, innkuan khosakna nek leh tak zonna tengteng kinga ka hi mai ua maw. Huai kawmkal a, kou chu, bang a, five year plans chi dan deuh maw. Huchi dan deuh na, na ka sem tou a. Huaiziak a leh ki upgrade zou lou mah ka hi ua maw. Midang bang a i chia neihsa, a lak 10 a sim bang nei hileng chu. Ki hih zungzung thei di maw. Huchi dan deuh omlou chiang a, tua ei sepna nei omlou chiang a, koi hiam khat a, bank te hiam khat kiang a loan va lak di chih top leh, nei top leng leh, bang chih dia, a guarantor di omlou. Huai kila theilou, i buaina khat hong hi pah maw. Huai a bank lam te'n hong pe ut leu leh, ei buaina chu a guarantor omlou chiang a, kibuai hi top mai chin, midang lah va chial mawk dia kuaman, tulai dinmun a chu min, ei guarantor dia mi hong pang ngam lou maw. Huchi dan kawmkal ahi toh, kou leh kou kitou delh ka hih phot ziak un a chu ka haksa ua maw. Hilele pan chu nakpi in a ka la ua, tulaitak leh, hiai upgrade nang in a maw. Business partner chi diam maw. Mi bang hiam khat hi a, huai kha, i hih khiak tungtawn a, a met i muhte, kihawm thei di maw. Huchi dan deuh mi om bang hileh chu welcome lua ka hi uh. Tulaitak dinmun a maw. Tuna hiai mun kha maw. Program i chi hiam bang hiam mi hun khop khong in zatna di bang in a hong dawp leu ahi thei diam, mi a zang kha om ta e huchi dan na. Hi, hichi dan deuh a chu om zeuhzeuh ta a maw. Huai kha ka zangsak zel a, hilele, a charge chu a mi zilna ka kihou zel ua maw. A fix omlou. A fix omlou maw. In huai chia a nek a tak bang kou hong huansak uleh maw, kou hong bawlsak uleh, a rate tuam maw. Chini, a kihou dan tuam. Huchi lou a, hiai amau a program chauh hong zang di uh, a mun chauh hong zang di uh maw. Huchi dan a, Hong hih zual ahih leh chu a rate tuam. Hiai mun kha den khong a i pai phei leh, unau Talpak te khong muh khak in om sek a maw. Amau lam te'n hong hahzat thou e lam. Hi, huchi dan na hong hahzat mah uh e, chih di hi. A ziak chu, amau lam leh hi, huai chiang unau Thadou te bang leh hi maw. A tangpi in a ei mi lam bang chu, bang chih dia, a tawm lam pang hi zaw. Ka chi uh maw. Ei mi in hichi dan deuh picnic khong ahihkeileh family khong a party va neih hiam bang hiam pen kingaisang chiah nailou hia, ahihkeileh kizang tam nailou hia ka thei kei a maw. Tua Talpak te bang ahihleh, ahihkeileh unau Thadou te bang maw. Hichi dan deuh program hahzat lou. Hahzat un chin, huai hong zang mun pen chu hi uh ei ve, tangpi in a maw. Hiai mun ah zu khong dawn a buaina bawl chih khong om ngei hia? Nidang ka pat tung lai un chu, huchi dan deuh tam mahmah, nitak teng a kiphel ahi mai a, buaina maw. Hilele, tu chiang in chu mi a pil ta ka sa. Maw, a zak dan siam ta ka sa. Huai lai leh chu nakpi in a, mi chiang buai chiang a ka phel chiang a chu hoihtak in a ka thuhilh thou a maw. Hileh tu chiang chu mi huchi lua buaina bawl om nawn lou in chin. A buaina bawl om sunsun leh bang hiam a i chia, amau group sung khong a kibuai maw. Ai, amau leh amau kiphel dai thei ta. Chih khong hi. Da bangzah tan na hong ua leh nitak? Tu tadia chu, daytime toh night shift nei ung a, nei sak ung a maw. Day a kha, a tangpi in a, dak 8 apan a, dak 5 leh kim tan hong kai sak ua maw. Huai dak 5 leh kim apan a, ni zan dak 8 tan chih khong maw. Huai huchi in a hi in, hilele, huai kal a, a bang khat a lut man chu kibang lou. Sun a chu mi khat a 20 hi'n chin, leh zan hong hih chiang chu zan a chu mi khat 30 ka la uh. Hiai a i nung a i muh, hiai catch fishing maw. Hiai kha, nou a hia, nou hi hia, kua hia? Kou a chiah chu hilou in, na in chin hilele kou etkol dia hong koih uh maw. Hong koih uh huai kha, a nga kikha in chin huai, a pichin chiang a kiman khawm maw, kizuak khawm chih dan deuh. A chih leh, tuna nga bangzah khong om zou dia leh a sung ah? Tu tak a chu tam lou din chin amau hong khahsak tung a chu 1000 tang hia maw. Tua chu 700 tang khong om in a ka gingta. A mun kha nuam pen mahmah ahi a. Lian mahmah. I houlimna tawpna pen ding in a, hiai Hideout Park toh kisai a maw. Entute theih dia na deih bang ahihkeileh, hichi zaw deuh leh chih khong mipite theih dia na deih om bangbang non gen thei diam? Huchi dan a gen dia chu gen dia tam a. Hilele, a tomkim lam a i gen dia. Den a ka gen mah bang in a mi, a mipite chih ni maw. A mipite chu a zat dan i siam tou panpan ta ua kipahhuai ka sa lua. Tua sang a zat dan i siam zawk nang leh, ei a dia leh hoih din a, a tangpi in a i nekna thil nengte kha, a mai leh dustbin chu kikoih maw. Dustbin kikoih na in chin hong na kisuksiat sak zel. A khente'n na toh hiau maw. Ahihkeileh bang hiam a i chia, hong na sukdem sak khong na om mawkmawk un chin. A huchih ziak a kikem siang zou lou leh chu hi maw. In, huchi dan hilou din a, park a hoih hi chiang a mipi ei chauh hilou maw. Midang leng hoh di. Huaite kikhual tuahna na maw. Ei leh i va hoh nawn chia, ana siangthou ta nei, i chih theih di, nuam zaw ta nei, i chih theih di na, dustbin zat dan bang kizil di maw. Huai gen tak lou na, a dustbin ana om ta se kei lele maw. I nek i puakna maw. Huaite hoihtak in a na koih chup thei di maw. I zakna mun kiang a hoihtak in a ana koih thei leh huai kha a khop nuam tuam lou mahmah hi. A semte a dia nuam tuam lou mahmah maw. Huai bak a a mun leng siangthou di, ei a di mang hi zel maw. Huai chia a tangpi a, a khente'n, mi teng va kikham theih lou ahih chiang a. Chih ni hiai, a zu a sa ne leh om thei maw. Ahihkeileh bottle neng bang neng pua leh om thei. Huaite kha, a mun a sukek mawk lou di. Ahihkeileh tui lak khong va pai mawk lou di maw. In, Hoihtak in a huai i mi a ding a poi khoih thei te hi chih i theih leh chu, huai kha a lom deuh na na koihsak thei leh, a enkoltute dia leh a lom a va khop khiak theih di maw. Mun safe deuh a va koih theih din chin. Huai kha mi tengteng a dia leh poimoh ka sa, hoih ka sa maw. Huai kha a siangthou nang leh hi, huai bak a ei mahmah dia leh a nop nang leng hi maw. Huchi leh a kemte a dia leh kithalawpna ngom di maw. En na gim taka na sem in a khente bang tun gente thu in a, na trop lou ong chih chiang a en leh khatveivei chiang a gen khe kei na a i lungsim a kha trop ong sak uh, amau leng in kol leu bang ahi tuan deuh chih khat maw. I lungsim khat a om thei. Huai kha a om louh nang in a i hoh sunsun chiang a ei leh siangthou mai di maw. Huchi leh huai a kemten leh ana enkol zou lou di uh ahi chih kha ka gintak dan ahi. Huai hileh khantouhna maw. Khantouhna i chih chu kua hiamte in ong pai a ong khangtou sak di uh hilou in chin ei leh ei mah maw. Panlak a i khantouh sawm kei leh khantouhna in kha ei ong delh lou di hi chih pen a tangpi in a kuamah peuh tuni a ngaikhetu tengteng hita leh maw. Ong hohte a dia leh ka vaikhak nop, ka gen nop ahi. Kipahhuai mahmah e. Hideout Park toh kisai a i et theih uh hiai teng ahi ding a. A mun a nuam a, huan a, a chidamhuai mahmah mai a, huih siangte. Hiai mun a hun awl bang hiam holiday khong ahihkeileh Kiginni Pathianni chih khong a hun va zat zel kha poi hetlou di ahi chih kha a thak in a i thei ding a, huan a heutupa Thangkhosiam, Siampu in leh a hon gente i thei a, hiai mun khat a kuakua dia kihong gige ahi, himahleh buaina hiam ahihkeileh siangthou lou taka hiai munte va zang lou din a, a kuakua i kingen ahi, hiai teng hun sak di, kipak e.